Oke guys, ketemu lagi di Dengkul Ama Vlogger. Hari ini ada TV. Kerusakannya coba kita lihat. Oke, nyala. Kita Oke. Nggak mau nyala. Oke, sebelum lanjut jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Oke guys, kita cek dulu. Wow, ini kapasitornya jeblok. Kapasitornya melembung ini. Coba cek lagi yang lainnya. Nggak ada lagi. Oke, coba ini kita copot. Ya, kakinya portol satu. Ya guys, ini kita lihat kapasitornya, kakinya somplak satu ini. Seratus mikro 400 volt. Oke, kita ganti dulu. Oke guys, ini udah dapat kapasitornya 100 mikro 400 volt. Coba kita cek dulu pakai alat kondisinya.
Ya masih bagus ya, 93 mikro. Kita coba pasang. Oke guys, kita coba apakah bisa berhasil. Ya, menyala ya. Jadi ternyata kerusakannya di kapasitor yang tadi ya, 100 mikro 450 volt bocor dia. Oke, sukses. Oke, kita cek lagi. Nggak tahu sendiri kan kalau aku nggak ngambil waktu sama itu. Kamu jangan ngelak sih. Kamu itu